Si te dijera que esta nebulosa con forma de medusa suena casi hipnótica, ¿me creerías? Se trata de ICE 443, también conocida como la nebulosa Medusa. Es el remanente de una estrella que explotó hace miles de años y cuya explosión aún puede estudiarse. Los científicos transformaron imágenes captadas por varios telescopios en sonido. Los distintos colores se convierten en diferentes tonos e incluso las estrellas de fondo suenan como pequeñas gotas de agua. Este fue el resultado.